Completely out, Keith. Servus, grüß und hallo, willkommen zurück zur totalen Schieflage mit dem guten Mando. Hallo, mein Name ist Mando. Ich bau da noch Und dem schönen Foli. Das schaut richtig arschig aus. Ah, totale Schieflage, cool. Du musst bei der ersten dabei sein, ansonsten bist du verrotzt. Let's go. Foli, du musst jetzt da sitzen bleiben. Mein Foli hat sich verabschiedet, der ist in Rente gegangen. In Rente, so etwa, oder gar nicht? Ja, so Ende 70 ist er schon. Ach so. Mando, ich bin dein Zirkusdirektor. Ja, leite mich, mein Führer. Okay. Hat gut hinknaut. Oh, das war verflucht knapp. Das war sehr knapp. Oh nein, ich bin abgerutscht an der Kante. Oh Gott. Oh my goodness. Okay, okay, okay. Au. Mando, wie geht's? Stufe 2. Also eine Platte hinter dir. Du bist gerade auf der Platte oben. Oder warst gerade oben? Maybe, ja. Ah, nice. Kegel geschafft. Ist das ein Wichser? Oh Gott, das wird. Hallo, Mando! Hallo. Sie sind doch mein Direktor, oder? Warum gibt's eigentlich Leute, wo an festhalten müssen? Warum? Wo bist denn du grad festgehalten worden? Es hat mich einer festgehalten. Ach so, vorhin. Deswegen war ich so weit hinter dir. So? Also, ja, super, du bist halt sicher die Lullis. Halt mich einfach vorm Ziel fest. So, renn! Da haben wir wieder ein paar so Quadratschädel dabei. Wart noch, ja, wart noch. Lass der Zeit, lass der Zeit, lass der Zeit. Genau, jetzt vier und um. Geht schon, geht schon. Ah, es kostet mich noch meine letzten Level. Immer mit der Ruhe. Kommen Sie runter. Hauptsache im Ziel. Mando! Ja, komm zu mir, da kann dir nichts passieren. Na, jetzt haben wir etwas Neues gelernt. Renn in die Nashörner, dann kann dir nichts passieren. Ja. In dem Fall vielleicht, ja. Wenn ich green hab, ist er verschwommen so. Ah, schaut schon wieder besser aus. Greenscreen. Ja, nicht direkt in Greenscreen klampen. Wenn ich etwas gelernt habe, dann stell dich in die Mitte und warte auf deine Titte. Ja, genau. La la Panzi. Okay, die ersten dann schaust. Da tun wir Backe, Backe, Kuchen. Backe, Backe, Kuchen. Bin ich schon festgehalten. Au, au, au. Au, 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 au. Ich wurde geschlagen. Gedemütigt. Ja, ich kriech in Nashorn grad in den Arsch rein. Ja, Mann, du. Ja, bist ein Schleimer. Da haben wir Backe, Backe, Kuchen. Schau mal, Mando. Schau her, Mando. Backe, Backe, Kuchen. Hallo. Hallo. Ist cool, wenn halt oben ist, aber. Hallo, halt dich an mir fest! Nein, warte, der Falschen. Halt dich an mir fest. Wenn das Nashorn dich zerreißt. Oh, Mando, Mando sind immer dabei bei dem Hoverboard-Helden. Ah, das wird jetzt interessant. Maybe that's sound a little bit of interesting now. Is this English, Mando? Yeah, this is, Hello! This is the Banglish, Mando. Hello, English Mando. Hey, how's it going? The Bando is da. How's it going? You feeling good? Na, das tut mir jetzt nicht. Great. Mando! Ja. Schau her, ich möcht mit dir Kuchen backen. Ja, das machst du ganz gut. Ich möcht noch mal Kuchen backen. Hoi, ich habe dich bestiegen. Ja, das wollte ich eigentlich schon immer, aber nicht so. Mando, schau mal her. Kuchen backen. Ja, sie machen das wirklich hervorragend. Bist du grad urchgeflogen? Na. Also, jetzt hätt ich schon halt mich net fest. Bleedsau-Wichser, du. Was hast du trotzdem? Mei, manchmal war ganz bleed, dass ich fest. Ja, gib gar net dafür. Ich würd schon sagen, ich bin dumm, aber. Da warten ma, bis das hier runter is. Oh Gott, da han Hüpserlis. Oh, ich leb, ich leb, ich leb. Oh, hallo Mann, du. Bist du hab's überlebt. Hüpserli. Oh, leck, ja. Durft halt nur noch fliegen sehen. Wie schwer war denn der Schieß? Oh, groß. Fahren ma mit? Da fahren ma mit! Hui! Ja, du bist der Winner und ich bin Vierter! Ich war Erster! Ich war noch nie Erster. Ja. Am Hoverboard. Cool! Mann, du! Komm an meine Seite. Ja, gut, da tun sie sich jetzt nicht runter. Also, da kann dir nichts passieren. Da gibt's einen einfachen Trick. Der Ball kommt nur einmal dort, also meistens nur einmal dorthin. Warum nur eine Kugel? Warte mal, da is was anderes. Aha. Okay, bleib einfach da. Ich bleib mit dir da. Einfach. Ist das gut? Ich muss ein bisschen wandern. Oh Gott. Warum macht der da absichtlich Dinger kaputt? Was is denn das für Osch? Ja, die sind Oschis. Oschis. Hilf ihm auf Gleitschuhe, ey. Du sollst runterfallen, das ist sein Ziel. Ja. Oh Gott. Boah! Boah, ich fliege! Hallo Mandu! Bleib da bei mir. Ich war fast runtergeflogen von der Seite, also so rausgeflogen. Weißt du? Achtung! Alles gut. Is das ein Osch? Achtung! Hui. 16, 15. Da kommt noch mal eine. Achtung! Ja, bin da, bin da, bin da, bin da. Alles gut. Da kommt noch mal eine. Pass auf! Die überleben wir, die überleben wir, die überleben wir! Ich bin auch. Scheiße. Han das Zipfel? Ja, die sind's. Jetzt weißt du, warum er's da hat. Oh lol, der war was? Der letzte Überlebende. Und damit bedanke ich mich bei euch fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat euch wieder mal gefallen und bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. What? Arrivederci und ciao. Was war denn das? Der hat gewonnen. Der hat kein Finale nicht braucht, um zum gewinnen. Ja.